call the 122nd RGM of Rotary Club of Calcutta Magistrate. Now I would like to call Peter and to show certain glimpses of what we have done in the 9 years. Hello everyone. Now I would like to present certain glimpses of the event that has been done in the year 1920 and under the outgoing president.
Now I would like to ask IPP Ayush Bhattacharjee to share some few words. Hello. I would like to greet good afternoon, and I would like to thank all the dignitaries, Rotarian Probi uncle, Rotarian Bulbul ma'am, Rotarian Partha uncle, Rubina ma'am, Rotarian Rubina ma'am, for being with us on this auspicious occasion. I would also like to thank all my friends, all my fellow Rotaractors who are connected with us virtually. If I talk about my journey, it was one of the sweet and memorable journey that I had, apart from the last 3-4 months, as if the country was entire lockdown and we couldn't do any physical activities apart from doing certain online activities. I would also like to thank Hamdullah and Ulima they are coming, and also I would like to thank Robi uncle, Partha uncle, Bulbul man for always guiding us, for always being there. Like we are glad to have such seniors in this movement. And Pitan, Monish, Shukrito, you guys deserve a special thanks because you all were there with me whenever I needed support. You all were the backbone of me as well as Rotaractor of Calcutta Majestic. I would like to congratulate Rotaractor Pitan Bhaduri for being the president of Rotaractor of Calcutta Majestic for the year 2021. And I would also like to congratulate all the board members and all the members. I hope and I believe that together as a team, we will make this year an exceptional and a grand one. All the best to all the Rotary Club of Calcutta Majestic members, including me as well. Uh, Thank you so much. But before ending, I would like to say a sentence for the very last time. That sentence we all have used in the year 1920. That is, let's cherish the melange of connections. Thank you so much. Thank you so much. Now I would like to ask our incoming president, Rotaract Vivan Bhaduri, to say some words. So I would ask our outgoing president, IPP Ayush Bhattacharjee, to do the honor exchange to incoming president, Rotaract Vivan Bhaduri. Hello everyone. It is my privilege and pleasure to welcome you to the 2020-21 installation ceremony of the Rotary Club of Calcutta Majesty. I welcome my club members and the important dignitaries present in the room who have come here to support us in this COVID period. Well, it's a proud day for me. It really is. And I follow in the footsteps of many fine past presidents. I intend to do my best. I would like to thank immediate past president RDR Ayush Bhattacharjee for his support and those before him for their hard work and the encouragement that they have shown to me. When I joined Rotaract some years ago, never in my wildest dream did I think I'd be standing here today as the president. To be honest, I didn't really know anything about Rotaract at that point in time. And I thank Monish for encouraging me to join the club and the great organization Rotaract is. And he also supported me always in my Rotaract journey. I'm fortunate to have members who are fully committed to the Rotaract movement and continues to go extra mile in building the club and also carrying out many worthwhile projects that you undertake for the benefit of our community. In my beginning moments, I joined the Rotaract movement. I was a little nervous and I was quite unsure of what Rotaract was. When my mother used to ask
what I was doing in Rotaract, I would safely respond, just hanging out with friends. But after working in Rotaract movement for quite some years, now I know that it is much more than hanging out with friends. I enjoy the meetings, attending the events, and also meeting the hardworking members of other clubs and districts and hearing their stories. My communication and social skills got improved due to the Rotaract. I enjoy the knowledge, caring, and the friendly atmosphere that is represented through Rotaract. Overall, Rotaract is an incredibly good experience in my life. So, I will not take much time now. And one last thing I have to say to my club members, that is work hard, give your best to the movement so that we can continue to make a difference in the life of others. Thank you. Now, I would like to call Rotary Actor Monish Pole to share with us the tentative year plan of 2021. Good afternoon, everyone. I would like to display my tentative plan of 2021. Really sure he's waiting for me. We both know it's not what it seems. We both know what's between the sheets. I know that it's a secret and that I gotta keep it. But I want the lights on, yeah, I want the lights on. And I ain't gonna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on.
Now I would like to welcome. Now I would like to welcome GRR Modulima Morgondi and IPDRR Shomodip Morgondala and District Treasurer Ritam Ghoshra. Now I would like to ask Madhurima Devi to share some words with us. Thank you. A very good afternoon to everyone present over here. PG like COVID uncles, humanity, Archana is here, Rotarians, Protractors, IPDR, district trainers, Amado. It feels great to be back here. Of course, new normal thing is we're back to not being normal again. So there is no stopping the Protractor spirit and everything. Ayush, great work done. The 1920 was amazing. And of course, Vikan, 2020 started, you've done quite a lot of work. I've got the privilege of attending a few events that you've organized, and I'm really proud of you. Proud of you too. And keep contributing towards the movement. You've got a wonderful team, majestic. Monish, great work. Thank you for helping us with the pediatric cancer ward and everything that you're doing. Keep doing the good work. I'm always there by your side. Anytime that you need me, you've got an amazing pen rotary.
especially Praveen Uncle is there for all of us every time that we reach out to him. All the best. Keep doing the good work and utilize each and every opportunity to attend. Thank you. Now I would like to ask Somadev to say a few words. So, good afternoon to all my fellow Rotary actors, DG-elect Rotary and COVID Charity, First Lady 21, 22, Rugana ma'am, District Treasurer, and obviously my backbone of 2019-20, Rotary actor Ritam Ghosh, and the showstopper of 2020-21, DRR Rotary actor Mudina Varma. It feels again to be, get back here in Rotary Club of Calcutta Nicely. I still remember when Rotary Club of Calcutta Nicely was doing the first installation ceremony at somewhere in London. I met the entire group. Yes, and Brojo was there. So that point, it is something, it is a nostalgic scenario for me right now. And Ajke, I am here because Monish was continuously pursuing please come, because being an IPDRR of Rotary District 3291, it is nothing other than a Kalayan, the most hated person around who is going around and doing politics, no matter if he or she is involved or not. Still, his name will be there that the IPDRR is doing politics. Anyways, so with Monish's request, I am over here right now, and Ayush, excellent job done. And Rotary Club was a tremendous support in DISCON 2021. You guys know why, I know why, everybody knows why. So, sorry, 2020. Yeah. So thank you for your immense support towards the district last year. And as a club, it is an amazing club, and you should be proud because it is time for you guys to perform more because 2020, 21, 22 is arriving. And you guys should be damn proud of yourselves. Because your parent Rotary having a DG, and there is another added responsibility as a home Rotary club of your DG. So my all the best wishes to you, and with one piece of advice. Just think about your club. This is one chance which you will be getting as a president. Just give it. And the show must go on no matter what. And I have seen Monish, Vitan, and everyone, all of you are friends. The day when you see that Rotary is, being a barrier in between a friendship, just throw everything and run. Leave Rotary. This is what I can tell you. Just end it. Because over here, we are here, only because of one thing, which is friendship and connections and nothing else. So when you see that Rotary is becoming a barrier in your friendship, leave Rotary. This is what I can tell you. So, yes, opportunity is there to ascend and always take some connections. Thank you so much. Now I would like to call Prove's uncle to share some. Hello. Thank you very much. We are Budulima, I think we are Shlomo, I know, better known as Hamdo. Yeah, so this. My club president, Bulbul, my Rotary club president, Vitan, Munish, Ayush, and my better best, I don't know, my daughter, Kathagari, and our friends. Friends, it's always, I don't know, the way they were telling me this, the same thing. Actually, I always say it is always, you feel good when you are in your own club. That's Rotary Calcutta Majestic and Rotary Calcutta Majestic. Both are my club, those are my own clubs. And you friends, you've got a person like Bathoda with all of these Rotary actors. I know that Mobulima just shared about the pediatric cancer ward and all. So the immense support we get from
Marthoda, we know it very well. Please try to utilize that. I tell you, please try to utilize that and do more service. Hamza was absolutely right. Why are we here? Basically, myself, I was here only because of the friendship and the fellowship. When I joined Rotary in 1999, some of my Devashish Baba. Devashish always becomes our inspiration. And I know during this lockdown, Devashish has become Devashish Baba. I do not know whether he is. Devashish the next key of the line. I know the professional classification of the vocation may change. ওকে কোনদিন কেউ দাদা বলে কিন্তু মানুদা হয়েছে একে কেউ কোনদিন আঙ্কেল বলছিল সবাই দাদা জেনারেশন আফটার জেনারেশন Devashish the বাকিটা বলে দাও। ওইটা না Devashish na Devuda. সব দেবদারে আচ্ছা কি হয়েছিল I tell you. সন্তান So that way they were saying me Govinda বলেছে আমাকে Alumina. Devashish got the point that it's From that day, for Devashisa and Rubena. আর প্রবীণতা পার্থদা হয়ে গেছে প্রবীণতা বড় পার্থদা করে দিল প্রবীণ ইজ প্রবীণ বাট শি ইজ রুমেলা So this is how we do. This is the friendship and this is the networking and this is the fellowship what we enjoy in Rotary and also in Rotary. Today I was just looking at your membership. Your membership strength is very good. It is 26. And one thing I saw it is around 76% of your club members have registered in my Rotary. I request Monish to kindly increase it because this is your aim. You have to get all the members to get registered in my Rotary. Because unless you get registered yourself in the my Rotary, you won't be able to go to the Rotary world. You need to know the Rotary world, what is happening. Unless you go into that, because you are the Rotaractors. It's an average Rotary my Rotary registration percentage is 33%. It's absolutely amazing. Only 33% of the entire 1.2 million Rotarians are registered in my Rotary. Only. But Rotaractors should be above 90%. So আমি প্রত্যেক ক্লাবে যাচ্ছি প্রত্যেক ক্লাবে কিন্তু একটাই জিনিস বলছি যে তোমাদের মাই রোটারি রেজিস্ট্রেশনটা বাড়াও সো যে মেম্বাররা যারা এখনো রোটারি এসেন্সটা পায়নি সো মানে লেট দেম গেট দি এসেন্স অফ দ্য রোটারি কিন্তু ওই সমুদ্র রোটারি যে ওশন রোটারি ইটস আ মুভমেন্ট 115 বছর ধরে একটা অর্গানাইজেশন চলছে which is a service organization. It's amazing. It's not a social club. It's not a Calcutta club. It's not a Mohammedan club where you go and enjoy. But we are still over there since was 150 years. Why? Because আমরা এখানে সার্ভিস করতে আসি, আমরা ভালোবাসি, আমরা ফ্রেন্ডশিপ করতে আসি, আমরা নেটওয়ার্ক করতে। কিন্তু এই সমুদ্রটাতে ডুব দিতে হবে। You have to dip yourself in that ocean. তার জন্য কিন্তু আমি বারবার বলবো now this is the time during this pandemic situation. এই যে আপনি মধ্যে really it's great. Because positivity is the only key to keep this virus negative. Isn't it? So এই যে আজকে আমরা ফিজিক্যাল মিটিং করছি এই যে তোমরা আজকে করেছো so this is a challenge. আজকে তুমি এরকম ধরনের মিটিং করা it's a challenge. Now you have taken it and we have also shared our views and we have come over here. So আমরা তোমার চ্যালেঞ্জের সঙ্গে আছি. So the similar thing you have to do it in that way. এখন অনলাইন প্রেজেন্সটা বাড়াতে হবে। অনলাইন প্রেজেন্সটা বাড়াতে গেলে what you need to do তোমাদের কিন্তু বারবার করে আমি বলবো তোমাদের কিন্তু রোটারি সমুদ্রটাতে জানতে হবে রোটারিটা কি রোটারি কি because now we have been elevated as the Rotary International member. তোমরা কিন্তু no more the Rotaractors, you are no more the a program of Rotary, no more the sponsored club of Rotary or something like that. You are now partners of Rotary. You are now elevated as a Rotaractor. I think from after my year, planning from 1st of July 22, তোমরাও একটা Rotary dues দেবে $5 and $8 community based যারা তারা $8 দেবে যারা ইনস্টিটিউশন বেসড তারা $5 দেবে তো তখন কিন্তু $5 দেবে বড় কথা না আমি $32 দেবো তুমি 5 দেবে কিন্তু we will have the same status $5 they have decided neither you decided nor I decided যে আমি 5 দেবো 32 দেবো আমি 32 দেবো বলে আমি উঁচু তুমি 5 দেবে বলে নিচু নয় so you have been elevated now think yourself big and try to do
I've seen many projects we have done. This is the time for the road tractor. I would like to request everybody try to think something big. Further program the হবে ঠিক আছে কিছু একটা হইলো try to do something big. Take the help of your parents, no problem. যে কোনো প্রত্যেকটা রোড ট্র্যাক ক্লাব আছে তাদের সঙ্গে তোমরা নাও এখানে রোড ট্র্যাক ক্লাবের রোটারি ক্লাবের সঙ্গে তুমি প্যারেন্ট ক্লাবের সঙ্গে কথা বলতে পারো try to do something big. যেটা মার্ক করবে রোটারি বা রোড ট্র্যাকের সবথেকে যেটা বড় ইস্যু একটা তো ইস্যু ও বললো যেটা আমাদের মধ্যে ইগো ক্লাশ হয় আর একটা যেটা প্রবলেম হচ্ছে only because of we don't have that much of public image. We could not create that much of public image যে আমরা সব ভুলে যাব এই পাবলিক ইমেজটা ক্রিয়েট করার জন্য what we need publicity and public image both are absolutely different. Publicity is a commercial term, but building the public image, doing the service for the mankind, mankind is our business. So the same thing you are also utilizing. The mankind is our business. Say mankind is our business for we need to enhance our public image so that more Rotaractors and the more Rotarians would like to join in this movement. We need to. I'm the Rotaractor, Rotaractor more coaching. But I have said yesterday only, is Calcutta. They announced 33 members. I mean, I'm sharing here, but I saw only 26 were registered. Update so number update it is not reflected. It's not reflected. During after his term or after his term, what total number of tractors so it will be counted on that only. So তোমাদেরকে কিন্তু এবার একটু কাজও করতে হবে you do service, you do fellowship, you do networking, everything and তার সঙ্গে একটু অনলাইন অ্যাক্টিভিটি বাড়াও because you are the person see আমরা at the end of this 63 আমার বাড়ি থেকে রোজ চেঁচায় আমার বাড়িতে বেরোতে হবে ফাইন এই জামা প্যান্ট রোজ কাচতে ফেলে দিতে হয় all these things we are doing on level auntie so it's the better way to answer so কিন্তু তোমাদের তো সেই বাদ নেই you can really go wrong আজকে রোটারিয়ানরা আমরা কিন্তু অনেকটা পাচ্ছি না যেটা তোমরা পারবে তোমরা যেতে পারবে তোমরা কাজে এগিয়ে যেতে পারবে সো টেক দি হেল্প অফ আমি রোটারি প্রেসিডেন্টকেও বলবো আমাদের ক্লাবের যদি কোনো মিটিং হয় কজন আসে আমরা 5 জন 6 জন বিকজ everybody is scared of this deadly disease এই ভাইরাসটাতে আমরা সবাই ভয় পাচ্ছি so that Rotaractors you take the initiative তোমরা be the front liner of this. Ayush, thank you very much for your great job last year and this time you're really doing good. But still, then I will always like to tell you do something big. বড় big. যেটা মনে রাখবে এগুলোতে তো থাকবে এগুলো করতেই পারবে এগুলো তোমাদের হাতের মধ্যে do something good things because একটা বড় কিছু করলে রাস্তা দিয়ে কেউ যদি যায় এটা কোথাও যাবে let it be a park একটা park maintenance এর কোনো দায়িত্ব suppose I'm just giving you an example corporation কথা বলো কারোর সঙ্গে যোগাযোগ করো Rotarians can help you in that way একটা ছোট পার্ক ছোট কোনো জায়গা তোমরা পারবে মেইনটেইন করার জন্য জায়গাটা নাও so the Rotary Club of Calcutta District Rotary Club of Calcutta District District Rotary লেখো district involve করবে তখন যে গাড়ি নিয়ে যাবে যেভাবে যাবে everybody can come and see that road track is maintained by Rotary and all that so this is যারা মানে তুমি Rotary যা কাজ করছো Rotary যা কাজ করছো সেগুলো so try to do something good and all the best wishes for the best work and thank you very much for inviting me and my family to over here. Thank you so much. I would like to welcome our district advisor, Rotarian Debashish Uncle first. Now I would like to call our president of our Rotary Club of Calcutta District, Bulbul ma'am, to share a few words with us.
We are really proud of you. I hope you will do best in future. Lots of best wishes for this year and coming year. Thank you. Now I would like to call Devashish share some. Okay, few words. Actually, I was supposed to be on the way to a journey, but the এখানে যে সত্যি কথা বলছি, বাড়িতে কিছুই বলিনি, মানে কথাগুলো একটু মানে কোনটা মিথ্যে ছিল সোজা মিথ্যে কথাটা বলিনি, কোনটা মিথ্যে ছিল মাঝে মাঝে আমাদের হোয়াইট লাইট বলতে হয়, স্পেশালি রোডটা কিন্তু ভীষণ করে বলতে হয়। তোদের যদি বলতে না হয়ে থাকে তাহলে তোরা এখনো রোডটা করছিস। রোডটা বলতে হলে বাড়িতে বাবা মার কাছে অন্য জায়গায় যাচ্ছি বলে অন্য জায়গায় যেতে হয়। নট দ্যাট আই এম অ্যাডভোকেটিং ইট, কিন্তু ওটা করতে হয়। এবং বাবা মা যদি গালাগাল না দেয় তাহলে রোডটা হয় না। করে গুণের মশলা কি হবে etc. These things are powerful force. Well, it's not horses for courses. And there are certain type of horses for the road track course, but not everybody is meant to cut out for that. একটা কথা কবি বললো একটু আগে, সেই কথা থেকে আমি একটা ছোট্ট একটা কথা বলি। এই যে বললো না যে আমাদের রুটিনটা আমরা বলি ম্যানকাইন্ড ইজ নট বিজনেস। Are you any of you students of literature, English literature? Also, mankind is my business টা কোথা থেকে হচ্ছে? জানো না। একটু বলে দিই। চার্লস ডিকেন্স বলে একটা লোকের নাম শুনেছেন? ওই যে লিখতে দিই। তো সেই ভদ্রটা বই লিখেছিলেন না ক্রিসমাস ক্যারল। ক্রিসমাস ক্যারল লিখেছিলেন এবং ক্রিসমাস ক্যারল ইজ আ ফেমাস বুক। It teaches people what real values are. And people live a life fighting for something and end up knowing that all those values are wrong. সেইখানে একটা গোস্ট অফ ক্রিসমাস পাস্ট একটা লোককে তিনটে গোস্ট ভিজিট করে ক্রিসমাস ইনফ্যাক্ট যার নামে আবার ওয়ার্ল্ড ডিজনি একটা ক্যারেক্টার তৈরি করেছেন তার কমিক্সের জন্য ভেরি অ্যাভারিশিয়াস এন্ড জেন্টিল ক্যারেক্টার। যাই হোক, তো এইগুলো সব বিভিন্ন জিনিস একটার সঙ্গে একটা যোগাযোগ আছে, ইটস অল কানেক্টেড। বাট দেয়ার হি সেজ বিজনেস, ম্যানকাইন্ড ইজ নট বিজনেস। এবং সেইখানে দেখাচ্ছে যে তোমরা ইফ ইউর বিজনেস ইজ রিচেস, ইফ ইউর বিজনেস ইজ মানি, ইফ ইউর বিজনেস ইজ লুকস, ইফ ইউর বিজনেস ইজ ABC house, if your business is a car, it's worthless. It's worthless. At some point it's worthless. আজকে সবাই বলছি, আজকে যেটা আসেনি, but I can gather from Prabir what Madhurima বলেছে, the only way to fight this negativity is through positivity. And where do you get that positivity? Maximum positivity you will get is to your friends. Where you will get those friends, the kind of friends that you will get, it's on a platter. মানে তোমায় থাকতে হবে না, একটা বন্ধুত্ব is a relationship on which you have to invest a lot, like a building a marriage. You have to invest a whole lot of things. অনেকগুলো স্যাক্রিফাইস করতে হয়, অনেকগুলো জিনিস করতে হয়, যে কোনো ভালো জিনিস তৈরি করতে হবে। But retroactive, relatively, you are getting it on a platter. Relatively. Of course, you can build on it and you can build 42 or you can build the Empire State Building or in the World Trade Center. You can build on that. So this is a platform which gives you an opportunity, probably like no other opportunity on earth. Probably like no other opportunity on earth. Some of you travel. You can. There's one girl who was a road tractor in our area, Madhumita Mission. Madhumita has attended every single Rotary convention that I can remember. প্রত্যেক বছর ওর একটা টার্গেট থাকে Rotary convention এ, and therefore she has made friends all over the world. এখন মধুমিতা কোথাও যায় না যেখানে she has to look for a hotel. No hotel. She just has to bring up in survive and they say, "Hey, Madhumita, you come and stay with us."
It's like that. আর যদি তাকে ইনভেস্ট করতে হচ্ছে, ইনভেস্টের টাইম, এনার্জি, ব্রেনস, you guys really don't know what a big opportunity is. But I hope this journey of discovery of this opportunity will be fantastic. And it will last you a life. আজকে আমি সৌম্যদের কাউকে যখন দেখি, I think of people who are their fathers, their grandfathers, all of them were with us when we were very small. যারা সবাই আমাদের আজকেও, মানে I may have not talked to somebody for 30 years, but I know if tomorrow I meet that person face to face, what has looked like me, I think it has given me much more than what I have been able to do. Much. বিশেষ করলে মানে কোনোভাবেই মিলবে। But the great opportunity here is that you also have a great chance of doing that and better. You can do that, and you can do that. There are so many people in road track who are the husband and wife and couples who are they met in road track. Many cases. I get a lot of heartbreaks also that happens. It's never roses all the way. It's never roses but হাসছে। Anyway, বলছি সেটারই পার্ট, তাই নিয়ে হাসলাম এর উপরে। দুঃখের হাসি না আনন্দের হাসি। That is for you to judge. ওই যে হাসিটা কি দুঃখের হাসি না আনন্দের হাসি? হামদো আমি বলছি, হামদোর দুটো ছবি আমি দিয়েছিলাম ফেসবুকে, যখন মধুরিমা বলছে হামদো সম্পর্কে স্টেজে আর বলা যখন হয়ে গেছে, ফেসবুকে দেখলে আর বলতাম না, গল্প দুটো ওইখানে পুরো গল্পটা বলে যায় হয়ে যাবে। লিখেছিল একটা যাক, এগুলো মজার ব্যাপার। মজাটা you can get পার্থকে আমি প্রথম দেখি আমি যখন ডিস্ট্রিক্ট রোড ট্রাক চেয়ারম্যান, পার্থ was my coach. First time I met him. Today তারপরে এতগুলো is such a small thing. আমার একটা গ্রাম আছে এখান থেকে বেশ অনেকটা দূরে, এই ইনসাইড অদ্ভুত নাম আছে গ্রামটা কিলোমান। ইনফ্যাক্ট বড় গল্প আছে এটা নিয়ে, অনেক দূর তো এরা যখন আমি কথা বলতে বলতে আমাদের পাশের বাড়ি আমাদের প্রতিবেশী হঠাৎ একজন এসে জিজ্ঞেস করছে আমায়, আচ্ছা তুমি পার্থ সরকারকে কি করেছেন? এই পার্থ ওদের বাড়িতে গিয়ে এক রাত্রি কাটিয়ে এসছে বেশ কিছু বছর। স্মল বাড়ি, স্মল What that is that Rueland is actually my nathni. You never know. Or other way around, my Gandhi. You know? So, it's a big journey, it's a fantastic journey, it's a challenging journey. And, well, আমার লাইফের গল্প করতে হলে তো you will have to carry this for the next 20 days. But and I hope all of you gets an equally fantastic journey from there. Thank you so much. এবার কিন্তু আমার দুই করে চলে এসেছি। But I'll tell you one thing, আমাদের প্রেসিডেন্ট আছে না বুলবুল, she is the best president. এক লাইনে স্পিচ করে
Hey, Abdullah, 2 minutes now. Please. Parthongal, share some words with us. In fact, Debugar পরে কখনো আমি বলতে চাই না, this is a very tough journey. Anywhere I request everybody to ask me to give a speech before Debugar, and you know the result. তো আমার অ্যাকচুয়ালি তো আমজাদ খানের মতো সিচুয়েশন, যখনই দাঁড়াই একটা গল্পের স্টাইল, আমি দাঁড়ালেই ক্যান্সারের কথা হয়। এটা লোকজন মোটামুটি বুঝে গেছে, তার জন্য আজকে আমি এইসব কিছু বলছি না। একটা জিনিস বলে যাচ্ছে which is very important because everybody I request you to be focused and don't go for the poster projects which Pravindar কাজ করে গেল, which is very important for you. Think something big. ক্যান্সার প্রজেক্টে যখন কথা আসে, it's a big project which are likely to be there. In fact, আজকে আমি একটা মেইল পেয়েছি which I will share with you, Pravindar, দিদির সাথে, and of course Modinar সাথে. It's something big coming up. I want Rotary Club of Majestic also to be part of it. But যেটা এক্ষুনি একটা কথায় কথায় প্রবীণদা বলে গেলেন, আমি তোমাদের সবাইকে বলছি, if you are looking for, apart from cancer, if you are looking for a path to be sponsored, just আমাকে ইনফর্ম করবে, anywhere in Kolkata, if you are going for a path, একটা খালি তোমাদের চিন্তা করে নেবে যে যে লোকটা পাকে সারা বছর ধরে পাকটাকে পাওয়া দেয় অথবা মালি হিসেবে কাজ করে, তার পয়সাটা কিন্তু দিয়ে করতে হবে। Only thing you will get the park. I will get MMIC loves me very much. Kolkata MMIC has got a special affection for me, and if I say that this park will be maintained by Rotary Club of Majesty, I think I will get a sanction within a week. That part is very sure. So, without if you think that as far as the guidance of District Governor elect, if you think for a club to be for a park to be maintained by you, just inform me. Thank you very much because we have got a lot of things to do. Thank you. So that একটা ছোট পার্ক করে let us start with that district উপরে proud আমাদের পার্কে and be focused এই কাজটা করব তার মাঝখানে গাছে পুরো সাইডে রেখে এই কাজটা নাও হবে Now we would like to introduce our now delegates. before that chapter তুই দিবি আমি দাঁড়াবো আরে যার দেওয়ার সেই দেবে এটা এদিকে ঘুরে দাঁড়া বেশি ভিড় করে জায়গা দেয় চলে হ্যাঁ চল ভেরি আমরা Once again, it's not করতে পারবো না বাচ্চাদের একলা কেন মাস্টার না ফেসবুকে দিবি কি আর পাঁচে কি আর রাস্তায় আমি সব রাস্তায় এত ওকে বল পাঠিয়েছি মেসেজ আই ঘন্টা থ্যাংক ইউ সরি আবার দেখো আন্টি দেখো রবিদা থ্যাংক ইউ এই কি সুন্দর লাগে Thank you. Bye bye. Okay. Hey.
Very nice. Thank you, everyone. Tata. Tata. Now I would like Now I would like to call District Treasurer, Director Rika Ghosh to give a speech or share some words. যাই হোক আয়ুষ লাস্ট ইয়ার ওয়ান্ডারফুল আমি জানি আমাকে অনেকবার মেসেজ করতে হয় সো উই হ্যাভ ডান ওয়ান্ডারফুল ওয়ার্ক অ্যান্ড ডান এই ইয়ার সবাই স্টার্ট হয়েছে 5 মাস হয়েছে এখনো বাকি আছে সিচুয়েশন স্টিল লটস অফ ওয়ার্ক টু ডু অ্যান্ড মনীষ অ্যামেজিং সাপোর্ট পাঁচটার থেকেও প্রথমটা শুনেছিলাম মোটামুটি আমার কাজ কাম হয়ে গেছে মনীষ এটা করেছে মনীষ এটা করেছে wonderful and thank you for the I think প্রশংসা wonderful support so majestic আমারও খুব একটা পছন্দের ক্লাস so ভালো করে কাজ কর and all the best and yes I want your support thank you Now I would like to call Director Ayush Bhattacharjee to hand over the abundant letter and batches. Now I would ask Mokrimadi to give the batches of the board members. Secretary Monish, Joint Secretary Shanta Krishnani, then Treasurer Shonali Banerjee, Sitawa couldn't be here because she is due to medical emergency. And also Suchitra Community Service Chairman will be here. So again, I would again like to call Shonali again. Again, Shonali come for the professional development chair. And again, Soini. For the international chairman. This
please come. First time. What is that really is like? What is this behavior? Okay. My name ये बोले वो कह रही now our class especially Now, I would like to call the members. Our president will distribute the letters and the badges. Now, Farhan. The remaining members will be getting their badges afterwards as they are not present here. Issues. Thank you. okay,